الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين الأرواح جميع مشايخنا ومعلمنا لآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي وآل النبي شهد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, inna minaz zunubi zunuban la yukaffiruha as-salatu walal wudu walal hajj walal umrah. Qila fama yukaffiruha ya Rasulullah? Qala al-humum bi talabil ma'isyah. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Di pagi yang cerah ini, di subuh yang mulia ini, kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala taufik dan hidayah, diberikan umur, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan iman, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kekuatan anggota badan kita, sehingga di subuh yang mulia ini, di subuh Jumat yang berbahagia ini, kita kembali bisa melaksanakan suruhan daripada Allah Subhanahu wa taala, perintah yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, yaitu tadi kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah di masjid yang kita cintai, Masjid Babur Rahmah ini. Harapan-harapan kita selalu ketika kita melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan segala apa yang kita laksanakan tadi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan segala apa yang kita laksanakan tadi menjadi sebab keberuntungan kita di dunia wal akhirah, menjadi sebab segala anak-anak kita menjadi anak yang saleh-salehah, rezeki kita dimudahkan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan karena kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa di dunia wal akhirah, dikumpulkan Allah di dalam surganya. Amin amin ya rabbal alamin. Karena ujar sebagian ulama kita menyebutkan bahwasanya tawassul yang paling ampuh untuk mendapatkan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala itu adalah dengan ibadah kita seorang, dengan taatnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ketika kita mentaati Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika itulah Allah Subhanahu wa taala rahat sayang-sayangnya lawan hambanya. Karena kita paasian. Nah, makanya ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Di antaranya ujar Nabi, innallaha la yu'ammiru biqaumid diyara wa yusammir lahumul amwal wa ma nadhara ilaihim munzu khalaqahum bughdan lahum. Qila wa kaifa dzaka ya Rasulullah? Qala bisilatihim arhamahum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memakmurkan satu kaum akan rumah-rumah mereka dan akan mengembangkan bagi mereka usaha-usaha harta-harta mereka, dan tidak memandang oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka ketika Allah ciptakan mereka. Pandangan apa? Pandangan marah kepada mereka. Kada pernah Allah Subhanahu wa taala mulai menciptakan kita sampai akhir hayat kita, kenapa ya Allah memandang marah kepada mereka itu. Lalu ujar sahabat, wa kaifa zaka ya Rasulullah? Bagaimana bisa seperti itu wahai Rasulullah? Qala ujar Nabi, bisilatihim arhamahum. Dengan sebab bersambungnya hubungan mereka, dengan sebab silaturahimnya mereka di antara mereka itu. Jadi ada kadang-kadang yang kita anggap biasa amalan, tapi itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Ternyata ganal sekalinya upahnya. Di antaranya ujar Tuhan, ujar Nabi, inilah Allah akan memakmurkan kampungnya, memakmurkan rumahnya, mengembangkan usahanya, dan kada bakalan disariki Tuhan. Ternyata gawiannya ujar Nabi bisilatirrahim, dengan ketujuh berhubungan silaturahim. Kalau kita di masjid ini inilah bila kita nih sembahyang berjamaah, itu kada terasa kita hubungan silaturahim kita makin akrab. Fasilitasnya masjid ikhlas, jelas kita bersilaturahim, ya kan? Nah, kalau nang kita yasinan, arisan keluarga itu iya juga, jelas itu juga. Tapi nang kada modal-modalan kita langsung dapat barataan, dapat sambayang berjamaah, dapat pahala baitikaf, nawaitu ana ataqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi taala. Dapat pahala apa? Memakmurkan masjid, dapat pahala kita bersilaturahim. Maka Allah Subhanahu wa taala menyiapkan insyaallah kampung bila orang tulah katuju bersilaturahim. Kadakawa kita umpat yasinan, kadakawa kita umpat arisan macam-macam. Datangnya kita ke masjid ini sudah kita silaturahim sudah. Bayanglah. Senyum-senyuman kita, salaman, kina buliknya Allahumma sholli ala, itu silaturahim terkait hubungan dah. Jadi Allah Ta'ala satukan hati kita itu bila kita ini katuju bersilaturahim, katuju berkumpul sama-sama. Lihat aja kita kadang ngalih lawan kekawanan tuh. Mudahnya kita mahabbah kita lawan kawan tuh terasa bujur. Ya kayaknya beundangan misalnya kada nyaman, memang Tuhan andaki di hati kita nih, kamu harus tulang. Kamu datanginya, tuh sahabat ikam, tuh rancak ikam bertamu di masjid, tuh rancak ikam bertamu rahat makan, tuh ikam rahat berokuan misalnya. Nah jadi kita kada tarasa ternyata kelebihan yang diberi oleh Allah Ta'ala ganal benar. Nah, jadi bila orang tuh mau masjid itu mengamalkan segala-galanya dapat. Apalagi kita di masjid kita ini lengkap barataan. Pengajiannya ada. Jadi kita dapat barataan. Ya kalau orang bakami sambil berhira, sambil membasuh baras orang tuh. Dapat barataan. Asal umpat aja bang pengajiannya ada juga. Karena kada umpat sampai yang berjamaahnya wara ada juga. Alhamdulillah ya mungkin kesibukan apakah mungkin parut nah. Menggururuk guru aja ulun makanya kena kawa umpat ya. Apalagi anak memadar jam malam tadi jam 3 nyari guringnya ada juga yang salah itu atau individu masing-masing. Cuma bila kita umpat sampai tuntung, oh ini jakanang bahasa Banjarnya tuh bakukut benar tuh. No, diraup sidin barataan. Sampai kita waktu isyraq kita sembahyang ulang, masya Allah, sugih kita. Sugih di akhiratnya tuh dulu. Nah, dalam dunia bang, dalam dunia ini kita paling ada sugih hati barang.
Kalau sugi hati itulah. Sugi hati itu kita diandaki Tuhan sifat syukur, sifat qanaah. Itu sugi, qanaah itu sugi sudah apa adanya. Kan tapi pengacaran lawan banda orang. Gini kita ini pengacaran kita itu kalau pengacaran lah. Lain mengacar membandan itu lain. Pengacaran itu kita apa ngangkat 7 tarus. Jelas berhutang, yang penting nukar juga. Jelas kada berduit, yang penting sama juga. Nah itu pengacaran ngarannya. Bahasa kami amigas, anak miskin gaya sugih. Nah itu kanaahnya kadada. Tapi kalau kita mau, ya kah? Berjamaah nih kita nih. Mau kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, disugihakan Tuhan hati kita nih. Kalau pian yang barataan ini pian berduit barataan kada juga. Mun berkisah menangis saya juga. Cuma kada berkisah, alhamdulillah. Kurehing orangnya padahal tanggungan banyak benar. Nah, jadi itu Tuhan mengandaki hati itu sabar, syukur, qanaah. Tadi qanaah itu napa ida seadanya nya kada ada isuk kaya pulang. Kada bermama-mamai itu. Kada mangaloh tuh. Nah itu diantaranya fadilat bila kita itu melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Siapa nang sampai yang subuh berjamaah aja Nabi kemudian berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sampai terbit matahari, kemudian dia apa ngarannya? Sembahyang 2 rakaat pulang. Maka seakan-akan dia apa? Bahaji. Nah, yang sempurna aja Nabi. Jadi cara ulama kita, bahaji ini orang sugih kada? Orang sugih ya enggak. Engkau tulak haji itu sugihan. Nah kita ada sekalinya kada ka Makkah tapi dicatat Tuhan seakan-akan tulak haji. Maka ada orang yang berpendapat artinya kita diberi Tuhan kelengkapan hidup kita tuh kayak orang bahaji kayak itu. Nah duitnya diberi Tuhan, kehidupannya diberi Tuhan kayak orang bahaji. Nah jadi kesugihan hati itu nah ada. Ada jawaban dasar bujur disugihakan Tuhan lain hatinya aja, duitnya dasar ada. Buahan nang berduit, alhamdulillah lancar usahanya. Jaka orang nang kontraktor tuh dapat tarus nang mano nang pengaruhnya usaha ini, alhamdulillah guru ulun dapat pulang tahun ini, alhamdulillah ulun nyaman aja, alhamdulillah enaknya itu nyaman kalau didengar. Nah itu apa ya? Melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita benda-benda akhirat ini benda akhirat ngarannya. Mulai kita datang ke masjid tadi ini kan ada dunianya sini. Jada. Punya ada makanan juga tuh, tambahannya aja itu. Jangan diniatakan mulai rumah, banyak ada sebuah masak lah. Ini subuh Jumat ini makanan biasanya jar pas parai. Nah, jangan itu mengurangi nilai kita, mengurangi ikhlas. Datang jadi tamu Allah Ta'ala kita. Allahumma gfirli dhunubi waftahli abwaba rahmatik. Ketika kita masuk ke masjid, Allahumma gfirli dhunubi waftahli abwaba rahmatik. Pertama dosa kita diampuni Allah. Yang kedua kita masuk di dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan Maha Kaya ya Allah, Maha Penyayang. Nah, silakan ambil apa hendak. Itu hendak ambil aja. Nah, orang sugih. Ya, jadi kita sambati aja hajat kita lagi. Di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala sambati aja. Tuhan apa ya marahmati lawan kita. Artinya marahmati itu pasti mengabulkan sudah. Nah, itu jadi syukur benar bila kita nilah kawa nangka ini nih. Nang kawa kita berkumpulan nangka ini nih. Ilmunya dapat sudah. Malam Rabu ada guru Tuhan yang menasihati kita. Datangi juga nih tuh. Ini pina berkurang dulu lihat nih pinanya. Nah jadi memang resiko resiko banyak pengajian nih. Resikonya nih lah. Ini ulun rasa aja pang di antara resikonya tuh kita bisa memilih. Aku Sabtu jagian jar. Pengajian juga. Guru Yunus. Aku Bang Jamil jagian jar. Aku sejauh jagan jar. Mana lain kadagan aku aja. Nah, jadi jangan kayak itu seharusnya tuh. Apalagi kita nang jiran-jiran jamaah tetapnya sudah. Siapakah sama aja.
Habib kah? Alhamdulillah. Terutama tamu jauh dulu. Nah kayak guru tua tuh kan jauh sih dia. Nah, jadi kalau kita nak ada uzur kemana-mana tuh, niat kita hendak duduk di majelis ilmu, hendak menghargai orang tua, hendak menghargai tamu yang datang, dan yang disampaikan itu ilmu pada taan misalnya. Pagi alhamdulillah, bah kita nih mudah-mudahan masuk surga pada taan aja. Sugih-sugih pada taan. Kenapa banyak kita dapat bahagian-bahagia. Tinggal mengamalkan aja lagi. Tinggal mengamalkan aja ada jawaban kita di menangguki wara jurang tuh. Menangguki wara nah kumpulakan sebuah dalam kulkas. Tamu datang juga karing pulang. Mana aja makapian banyaknya besi aja. Simpannya aja dulu aja. Nah itu mau ada kayak itu kita niat dapat amalkan kita. Mudah-mudahan ya tadi kenapa ya karena bila ujar Nabi al ilmu nurun, ilmu itu cahaya. Maksudnya apa? Artinya bila kita itu mengaji, duduk di majelis ilmu, itu kita ini terbimbing. Nang asalnya kada tagawi, nang asalnya kada tahu loh hendak membaca. Nah, jadi itu pengarannya adalah diantara anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ketika kita melaksanakan apa yang disuruh Allah Ta'ala, andaki jahajat kita, apa keperluan kita. Kenapa ya? Karena Tuhan menukari akhirat ini mahal harganya. Tuhan menukari ibadah ini larang harganya. Rak'atani minal fajri khairun minad dunya wa ma fiha janabi. 2 rakaat sunat fajar. Itu lebih baik, khairun, lebih baik daripada dunia. Wa ma fiha, serta isinya. Dunia 6 bulan inilah luas benar. Lawan isi-isinya. Apa hendak isi-isinya nih? Benda dunia nih. Dibanding ya Nabi kita lawan sembahyang sunat. Ketika si Muhammad membaca ya hayya qayyum la ilaha illa anta ya hayya qayyum la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Banyak bacaannya dihadanginya kita jadi sawat aja sembahyang sunat itu. Anjuman dasar kadang-kadang kita ini kan menunggu belum lagi ya. Bila nang ya Allah biha hanya bodoh. Itu panggil dah. Anunya kekurangannya tuh sampatakan sembahyang sunat 2 rakaat. Itu ditukari oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mun lawan alpat sabuah aja kada jual. Portoner aja pinggir. Ini seduniaan. Dibanding lawan 2 rakaat tadi itu larang itu harganya. Itu ujar ulama sembahyang sunatnya aja. Sembahyang subuhnya Bang. Nang Ustaz Azhar Imam tadi itu. Sampai tuntung kita nih. Sampai assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Itu lebih daripada 10 biji dunia. Lawan isinya kada sebanding lawan bayang subuh tadi itu. Larang. Mun tahu di harga ya Allah. Mun tahu orang pasar tahu di harga ngarannya. Mau tetap buka minimal sembahyang subuh sembahyang isya berjamaah maghrib 3 zuhur asar kadang-kadang di pasar zuhur asar itu di kantor misalnya adalah kita tuh bersimpanan simpanan ATM tuh duitnya banyak isinya gasan keperluan kita gasan anak bini kita gasan apa cucu-cucu kita sanggup mengungkusi asal kita beribadah jalan Tuhan bujur-bujur kan. Nah itu diantara ngarannya mukadimahnya tuh. Belum lagi isinya yang kita baca lagi nih lah. Nah kemudian sambungannya nang minggu tadi pulang. Yang mana ujar Sayyiduna Sa'id ibn Musayyib radhiyallahu anhu. Sayyiduna Ali batamuan lawan Sayyidina Salman. Bapak pandiran batakun habar. Lalu macam-macam yang dipandirakan. Maka diantaranya ujar Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu. Ulun gen juga pernah juga masalah nang kaya ikam pikirakan tuh aku pernah juga dan kutakunakan lawan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napa ada 4 nang duka cita nang kupikirakan ya Sayyidina Ali semalam telah. Napa diantar kita ulang sedikit kalau minggu tadi kada turun gitu. Namunnya turun juga kada ingat juga. Untuk ulang pulang aja ada yang memperhatikan kayak itu tapi nang banyaknya itu kita nih Mbah Sudano duduk makanan jeung Mbah Mariga napa aja guru tadi aja apa yole aja kan hanya tuntung makan kedingat kita ya memang kayak itu Bang yang penting kita isi dahulu bensin tuh diisi dahulu nah makanya kita ulang kadang-kadang
ulang sedikit ya, ulang sedikit aja apa nggak ada habis badataan juga. Nah, tuh ulang pulang kisahnya aja. Nah, terus laisa fil baiti gairul ma, kadada di rumahku nih lain pada banyu, itu nang kupikirakan rezeki maksudnya. Wa inni mutamun bihali afrahi, aku tak pikirakan tentang keadaan anak-anakku. Wa gamut taatil khaliq, tak pikirakan mentaati Allah Ta'ala nih nak kawaka sembahyang, kawaka puasa, kawaka sembahyang berjamaah. Ini duka cita juga ngarannya. Wa gamul akibah, dan duka cita apa? Akibah, akibah itu kita akhirat. Akibah itu nang terakhir akhirat. Kayak apa kena di akhirat? Wa gammu malakil maut, dan juga tak pikirakan menghadapi malakal maut. Jadi 4 macam Sayyidina Ali aku juga pernah kulapurakan lawan Nabi. Lalu sekalinya jar Nabi, absyir ya Ali. Gembiralah olehmu wahai Ali. Nah bila kita ada bisi pemikiran duka cita nih, tepaluh liiran ya orang kampung telah. Nah mata pikirakan hidup nih. Itu sekalinya dikira, oh jangan dipikirkan, santai aja hidup kita. Oh kadanya kada. Ternyata aja Nabi absyir ya Ali. Gembiralah olehmu wahai Ali. Fa inna ghammal iyali sitrun minan nar. Karena duka cita terhadap keluarga itu menjadi dinding daripada api neraka. Kita memikirkan hidup kita nih, memikirkan kayak apa nih subuh nih, makan kah, ada kabaras, nah sambil bah bangun guring ke dapur melihat daringan, ada baras, ada aja, alhamdulillah, ada aja sekalinya. Hanya jar bini bah bangun belum lagi bebucilak mata bepandir sudah, bini ke pasaran lah aja, nanti duit 50 ribuannya misalnya, nah makanan ditukarin apa misalnya nih, nah tapi kirakan, lalu kita akhirnya tulak begawi, yalah nang ke kantor, nama nang ke perusahaan, nama nang macam-macam berdagang supaya dapat duit, supaya anak nyaman, supaya bini kabul hajat, supaya anak nih kayak orang juga. Oh ternyata itu sitrun minan nar. Ujar Nabi dinding daripada api neraka. Alhamdulillah tuh ya Allah. Jadi jangan juga kita bersuuzan lawan orang Tuhan. Artinya apa ngarannya kadang-kadang ya Allah. Kadang mana nih kadang kelihatan aja nih sibuk begawi waras aku aja. Tapi turun aja. Nah jadi tambahi di hati lagi ya Allah. Mungkin ya ada pikiran. Impiannya mana aja. Impiannya mana aja. Aku ada kayak piannya. Ya dah. Pernah dulu kita telah membawai orang ke masjid gitu. Pian laos ya ngaran kita orang anu nih lah ya Joko. Jadi kita nama laos kada kelihatan anu nih pian laos kada bergabung-gabung di masjid nih. Laos kada bergabung-gabung di masjid, artinya orang ini ke masjid juga cuma lawas kada turun, lalu kita bergagayaan nih. Anu laos kada nih kada kelihatan nih. Orang mewah ini masjid. Begawi aja sih kecuali situ mongko si anakku aja. Naham Joko ya. Pecah mongko si anak sidin ya pian begawi ha. Begawi guru aja kecuali pian mongko si aja. Ya aku ke masjid harus. Kawai aku pengajian juga kawai aku anu cuma pian mau no aku aja. Mongko si anakku aja. Jago bah salah pandir sekalinya seorang. Dilewani orang sekalinya. Ayo cuma maksudnya itu ingat-ingat ya Allah. Kada ingat-ingat adalah dihilangi masih kita seorang nih. Ini kada tahu pian di mana berdiam di komplek nikah tama. Anu masjid pian tuh apa anu warnanya apa leja. Nah orang kada suah juga turun ya lalu aja kada suah ya itu tak lalu ngarannya. Apa ngarannya anu ngarannya babu napa kali aja. Kan kada suah baca juga babu rahmah. Dia kada sambil babulu macam-macam mah. Kada tahu tuh tak lalu ngarannya. Ya tadi paling kada kita tahu ngaran imamnya siapa. Ngarannya siapa itu nang tokohnya. Oh situ ada si Ano, ada Guru Jawari, ada Asidin Topang, mangano kami, Ano Firman ada situ. Nah itu tuh berarti itu anak aja timbul aja seminggu sekali barang mencongol ada. Tapi kan usahakan kita cari-cari nangka itu tuh ya Allah. Kita nih sembahyang lah kadang-kadang tuh Mbak Salam rahmatullah. Kita kadang-kadang carian mana kawat.
Nah, ada turun situ. Tapi memang di zaman Nabi bahari lah, Nabi itu memperhatikan nah kayak itu Nabi itu. Seikung dia sahabat nang kadada takunin Nabi. Dalam urusan ibadah nih, kawan tak tinggal dalam ibadah nih, dicari memang kayak cuma kita manusia wahin ini bila dicari-cari itu bisa hilang selajur. Bilang salajur supan dah jadi takuni-takuni harus padahal bagus kawan teman aku nih ya lah napa hajat napa habar maka ada serang ini tadi pang menurut itu hakun mau si anakku ya aku pegawi ya aku jangan masih kita harus ya gawi aja kok. Nah modalnya tenang kayak itu tuh. Nah bang kalau niatnya itu mencair rezeki gasan anak gasan supaya nyaman itu ada nilainya juga sitrun minanar cuma ingat akan yang penting itu sembahyang sambil begawi itu zuhur sembahyang asar sembahyang kadang-kadang tuh kita ini mengapungi pasar ini buah nulu sungai Jepang memang ngapungi pasar nih nah, pasar sini pasar subuh pasar jam 9 pasar jam 11 imbah tuntung sini kada boleh kadang ke rumah tulak pulang ke Tanjung pasar pulang seharian terus sampai ke Muara Uya terus sampai ke perbatasan Kaltim sampai ke Gerugut kada bulik-bulik salawara kada berganti salambar aja kuning salawar ya ini kada tahu sembahyang diberi Tuhan rezeki juga karena apa yo karena inya lapah mencari duit nah paluh liir barakah lain kalau barakat tuh ya nang pin besangunan nah sebungkus sarong tuh barakat ngarannya barakah nah barakahnya tuh maksudnya apa ya ketika kita diberi oleh Allah Ta'ala harta diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala napa ngarannya nah kanyamanan kada kawa di bawah ibadah kada kawa kita di bawah ibadah duit kita nih nah bila nang gesan bemaulitan ka di rumah kita aja kada ada sudah beundangan orang banyak misalnya tuh yang lah pada rumah yang tersinggung juga nih lah pada rumah kan nah misalnya duit banyak kemudian lebih cuma kada ada tarasai kawan dihiga kan kada tarasai paling kada 3 ya jolun lah nih nasihat nih 3 paling kada boleh kita nih duit banyak nih lah bulan maulid sekali bermaulidan di rumah bulan Rajab kena Isra Mi'raj di rumah bulan puasa membukakan orang ya sudah 3 itu paling kada sebab kita banyak diberi rezeki oleh Allah Ta'ala tarasa barataan jadi barakah itu ngarannya amun sudah nang papai itu makin nyai lagi itu luar biasa itu nah jadi ada aja tuh gasan kebaikan tuh tak pakai aja duit kita dan masjid menaranya seorang misalnya hambalnya alhamdulillah kawa kita membantu apalagi nang kekurangannya nih gurunya pesangin alhamdulillah ada duitnya aja kan gasan bayarnya aja lagi gasan bayar listriknya misalnya nah itu barakat ngarannya inya bila harta kita ini mengalir ke tempat ibadah inya kena bebawaan lawan diri kita nih bila orang nih lah ketujuh bersedekah gasan kebaikan walaupun orangnya tuh ahli maksiat tapi inya ketujuh berbuat baik nih nano nih duitnya dilayangakannya kayaknya duitnya menarik lawan orangnya kada lawas kina nukar rupiah lunglop ha pulang umpat ke masjid soalnya kada budu nah mulai turun sudah betakun-takun nah kena mulai kayaknya alhamdulillah berubah jadi orang baik asal hartanya itu disarahakannya kepada kebaikan mau berubah inya ujar ulama duitnya ini menarik lawan inya nih kena ampun duit nih ditariknya nang begawi bininya ditariknya anaknya harus jadi orang saleh anaknya harus jadi hafiz Quran anaknya hafal kenapa yo karena inya ketujuh berbuat baik ketujuhnya menyumbangkan gasan kebaikan barakah hartanya kayaknya ditariknya awaknya nih tapi apabila kita nilai salah andak harta nih ketujuh juga memberi uri cuma ada diskusi bila ada orang mulah nang pinanang panggung karaoke apa kebacaraan nah surang 5 juta nah ya nah, artis kada bisa salawaran di situ jukitan itu kan mau baik orang tuh kada mau baik tapi sini juga tujuh nyumbang guru aja kemana-mana nang nih nang
tapi nang baik kada. Kalau inya nang baik insya Allah hadangi aja. Kalau kita kada menamui ada tuh kita. Pasti menjadi orang baik kayaknya. Karenanya menarik. Tapi kalau inya nang disumbangannya ini ya tadi nang kada baik, itu kada menarik, itu ditariknya ke neraka kita. Makin banget kenanya gawiannya masih di Tuhan beri duit terus, tapi ke sana ke kiri, akhirnya gugur lawan orang-orangnya ke neraka. Nah, jadi kita makanya barakah itu penting benar. Kayak apa supaya berbarakah rezeki kita ya? Nih, usaha jangan ditinggalkan, ibadah makinnya lagi. Minggu sekali turun, ya lah. Nah, bulan sekali ada timbul masjid. Nah, barakah insya Allah, berkah aja. Jangan menalak masjid. Aku aja sampai ke mati kada lagi turun ke masjid gitu. Apa munang kada menghargai buahnya sampai tibuannya waras orang kada dihir. Jangan kita. Ini rumah masjid ini rumah Allah. Rumah orang, lain rumah kita, lain rumah firman, lain firman bersih waraja bilang nah sejauh hari kita masih aja, jadi ini rumah sama-sama kita menuju Allah Ta'ala, rumah menuju Allah Ta'ala di sini kita. Nah perkumpulan ya insya Allah kita mudah-mudahan dikumpulkan Allah di tempat yang diridai oleh Allah Ta'ala, yaitu di dalam surga. Ini tempat orang yang diridai itu sebutin aja di akhirat itu ya surga. Kadang kawa kita ya Allah ulun ndakon surga nang lebih daripada surga. Nah, mana lagi gitu ada di lagi dah. Ada lagi dua aja neraka, surga, neraka. Lain pada surga ya neraka. Cuma surga ini tingkatannya macam-macam. Paling tinggi lawan buah nabi-nabi. Tak kumpul lawan para aulia. Bertetangga lawan nabi kan syukuram sudah kau bajangukan ke atas misalnya. Itu lain-lain VIP, apa lagi? VIP sampai berapa VIP-nya panjang misalnya itu lain-lain itu. Nah, cuma masing-masing orang nang surga ini gawiannya masing-masing. Gawian apanya? Kita cari. Ya minimal ini tempatnya sudah ada, sudah ramii, pengajian diramii. Jangan membanding-banding. Membanding-banding tahu lah, membanding-banding aku aja baik sanu aja. Guruan itu jangan tapi anu aja. Tapi seorang mengaji juga nyampe tipe guruan pulang jangan itu jangan kita. Sama aja berataan itu nang disampaikan bujuk lain sini menyuruh ada sembahyang kah lain sini menyuruh misalnya apa ngarannya ya nak ada baik aja berataan cuma gaya masing-masing aja kalau nang tapadas guru ini tapi rasanya ada aja lagi nang hangit pada kita lagi nang tak santai ini nang nyaman masuk ini nah, cuma berataan itu peguruan kita nang melajari kita kebaikan. Nah kemudian yang kedua kada baca-baca lagi insya Allah di minggu akan datang. Ini sebenarnya minggu aja kita mudahan panjang umur barataan dan banyak umur. Nah, jadi sabar aja sabar. Nah jadi yang kada jadi jaka parang tola Jakarta ulang-ulang tuh kita asah nih pandep. Lawan kada sama aja ada aja keterangan tambahan-tambahannya tuh. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah ilmu di barakah Allah Ta'ala, barataan selamat dunia, selamat akhirat. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Tausufakum.